weekend ya hairi na salama na unono na neema na maridhiki na mwiso mwema. Mnyezi Mungu yarinike zidjoka na hairi zidjo rifaya. Tsidja na mada idjoka nyindji, sha ngamdjo amomba Mungu ye mada nadja nayo pvanu nifupvise, fupvise, ili ntsilatse wakati. Ba ngamdjo kale udimashi, maudu hazi ngebidi yo mwanadamu yakentsi ya reposer, yaangaliye ze ndrongoo za dahoni. Watukufu wa Komori, ntsosa salamu ngamumnikoni. Tsione émission djana ya wananya hangu ya Chaîne Libre des Comores. Ndjawahi nashinda naidunga. Sha ngamwatukuzo ba wandru ko wo uridunga ndo ndo ndo, wo udunge émission inu ndo ndo ndo. Watsaha, watsaha uwe wadjuwe epvahanu eze kweli ziliyo. Mada nipveya pvanu nde mada toujours ya emwananya hatru Bashari, Mnyezi Mungu yadjo mtukuza. Ba haika hapariswa ni Mayahudi na madhwalimu, sha hawanile ntsi yahe, ye shujaa, ye mwana Mkomori, haonesa usikitifu, haonesa ye matungu, kanda yapvira harumwa entsi. Ridjo handza pvake mwana wa ume hama ndaye, wa Komori hama ndaye, wawanilie entsi yawo, wadénoncer eze mbi zipvirao harumwa entsi. Ngamomba Mungu mwananya hangu Bashari ka pvanu yaliyo, Mnyezi Mungu yamnike utukufu, yamnike imani, yamnike subra, be mwendza ndrongoo Mnyezi Mungu, sha mwanadamu kashindi urenda naye. Na mwanadamu tsambe ngorondo naye kapvala hupvuko. No. Kudjapvuka kudjepva. Sha mada nakandza ndje nongwe pvanu handani. Mada nakaudja pvanu, tsione émission ya djana ya Chaîne Libre. Ngamdjo neshelezizie Idris Mumtsudje, neshelezizie na Tilaki. Hauka handani, nami ngamomba Mungu ye message inu, Idris opvanu yaliyo, yaishiye ndro ye makalima nirongowao ba mfikira hama ye makalima rimao mweze réseaux zinu pia rirongowao ngizo enregistré. Haina kalima rirongowa mweze réseaux sociaux pvanu, makalima yao yakantsi, maudu ngaridjo yabuwa ridjo yaishiliya. Idrisa Handani ngamtrendo nihurongoze bo Idrisi. Idrisa Handani rima mwene bangwe linu, rangu 2019 ngasi pvanu warwa no bwana. Idrisi mi tsihudji mdru, mi tsihudji mhono. Ndjaparo hima pvanu na umanque respect bo Idrisi. Rawe, ra Tilaki, parce que nyinyi tsi ndo wandru nadja pvanu ndje shindane na mi nanyi, parce que nyinyi tsi ndo wandru mkonteo ka ngamwangamiza we daula. She mndru rimkonteo ndo yi mdzadze Makoshi na Athumani Mpwashiba. Idrisa Handani hudja pvanu. Hudja unambiya hidwa ko ndjaparo shifanya. Ndjaparo zifanya rangu naumbwa. Idrisi utsidiwaza kauli watrende wadja pvanu, wadjitweze nguo nawe ne mwanamshe waho. Hauka unikaza, unikaza, unaccuse ndrongoo que je n'ai jamais fait. Ndjazifanya wakati naka motro, apvaha nalolwa, nazaya nilo na dhwamana, nandzo maudu nihundre wandru wawoshe, nimwanike wana hangu, tsi nde nadjo dja nifanye narenge mafoto bo Idrisi. Hudja unaccuse ndrongoo yapvo. Est-ce que Idrisi ngamwandzo nihwambiye, ye siku wakantsi wakaurongoa imwe ila. Est-ce que ngamhuziso bo Idrisi, tu as une preuve? Wono preuve? Utsodjibiwa, hudja ukantsi pvo utsodjuwa siasa ufanana hindru hudja unaccuse, accusation ko ihumérite. Unaccuse. Tsidja nihuzise bo Idrisi. Ye siku ila wakantsi pvala wakaunde wamba tsifanya mafoto. Est-ce que wono preuve? Est-ce que ila siasa ila wakaufanya? Bo Idrisi? Non. Ila tsi siasa. Siasa ya udja urenge mwanamshe waho. Hauka tsi ndami, mi tsi mwanamshe waho. Umaccuse itrendwa, watsuparo shiona. Watsuparo kantsi waishiya mndru, yashamba, yadjo shamba naye, hau yashambe ndro, udje unaccuse. Est-ce que ila siasa bo Idrisi? Non, ila tsi siasa. Zila kufuru ndo wadja wakantsi pvala, wakaudjibiwa uge untsi unideye. Bo Idrisi. Est-ce que ngoshelewo bo Idrisi eze kufuru wakantsi pvala wakahundeya, na una Tilaki? Emana nadja pvanu yende, parce que djana tsishiya, amwa Chaîne Libre, ukaurongoa, amba Bashari, katsufanya siasa sha ngudeyo. Ye mimi bo Idrisi. Uparo nishiya tsirenge arme, tsiuwa mdru wafu? Non. Est-ce que Idrisi uparo nishiya tsihibi mali ya daula? Non. Kudja paro. Wala ngodjo tsaha image ye mbi ya hangu hata wina unikaze kuna uyihundra. Idrisi, idja ni permettre tsindjiya mdzadze haho, tsidje mwanamshe haho, tsiwalapviza ndro, wakati kao, ila tsi nde opinion ya lazimu ndje nime pvanu niidai. Hauka ngamdai haki yahe mwana mkomori. Ngamdai ezi haki za kibinadamu za shikomori. Halafu tsika udja ni urepère, nuhambie ka bwe Idrisi, ngoshelezi kwadja pvala wadja kahundeya, wamba ngauna confirmation ya mafoto yahangu. Yezi ila, pvala ila siasa ila kofanya? Non, ila tsi siasa. Ila c'est insulte. Accusation en accusé. Nami bwe Idrisi, ndjodjuwa Farantsa pvanu ufanye plainte. Ndjodjuwa nufanya plainte parce que huni accusé ndrongo, utsona preuve, utsona, ani, utsona ndrongo za, ani, sha udjibiwa udjo kentsi pvala unde. Sha imana naredjei pvanu yende. Ndje ni urongoze nuhambie kana, uka urongoa hamba, Bashari, katsufanya siasa sha ngu ndeyo. Yo nde sha tsonga naredjei pvanu, ndje ni uredjeze bwe Idrisi. Est-ce que Idrisi ngosheleze kufuru waka uzamba pvanu? Idrisi kutsina endjema ndjema yahe Ngazidja. Watsofana na Azali. Utoma manani piya kutsina mndru bwe Idrisi. Watukufu wa Komori. Même ngwarendo nayi. Sheze kufuru waka wadeya. Ndo wenda hata wadeya. Wadeya Taki Abdul Karimu, yo hulowo hakini, bwe Idrisi. Ila siasa bwe Idrisi? Non. Isiasa, tsi wa insulter wandru wa djumwa mndru. Si ngasina haki karidja ri insulter Azali, au ri insulter Ambari. Parce que wao ndo warenge ntsi yahatru. Ika mndru katsutsaha yake pilo la madjaya. Mndru ka hule ne duniya, mndru ka hule ne ntsi, mndru karende ntsi nayi, bwe Idrisi. Sha Idrisi, ze kufuru waka uzamba pvala, ndjaka ulinda ka un jour ngodjo ka udja pvala, udje watake mndru, udoye maadui, madhwalimu, udjuwa ondro, ulo conscient, udjuwa ukana sirikali ngerendo nayi. Sha ngwandzo ezaho zikiri, udja pvala hurilapviza ndro bwe Idrisi. Après tsika udja nueshelezi zi bwe Idrisi. Que si vous, vous avez oublié les accusations que vous m'accusez, moi j'ai pas oublié bwe Idrisi. Na bwe Idrisi. Mwamba Bashari mtukufu mdjamalifu udjo ka humdzihani yontsi piya. Hamba katsufanya siasa sha ngu ndeyo. Tsidja nurongoze bwe Idrisi. Est-ce que ngodjo shinda bwe Idrisi unambie kaburi la mndru yadeziwa? Kuna uparo djo nambia lo. Ngodjo nonesa kaburi la mndru yaulwa ya hafu. Sha kuna onesa kaburi la mndru yadeziwa. Ilo kudja paro liona harumwa duniya. Bwe Idrisi. Tilaki, hudja pvanu. Hutrende undeye ndro bo Tilaki. Kutsina kufuru watsundeya bo Tilaki. Sha yentsi inu, eka karidjafa, ngaridjo enda mwauziswe sha tsonga mwaka hundeya hindri. Est-ce que tsi nde wo wa mdzayani? Est-ce que tsi nde wo wa baba hanyu? Tsi ndeye wandru warumao daula, warumao nayi, washanshi. Tsi ndeye, tsi attaquer mdzadze Ambari. Ka tant que ye mdzadze nakamba pvale mdzadze yazaya, ya changer rythme yahe yakene mba ubinadamu. Utilaki. Tilaki tsamba Ambari makoshi. C'est pas insulte. Eka tsamba Ambari makoshi. Yaunda uri pvamba hunu piya. Haina mndru mshe ulo hunu, yauta makoshi. Iyo tsimo. Djeli tsi ndeye Ambari. Eze kufuru mwaka hema pvala mwaka mrideyao. Si karifanana wanashe hanyu. Apvo mdjo amba tsi ndeye Ambari. Sha eka tsamba Ambari makoshi, est-ce que Ambari eka tsa makoshi? Yotiya. Mimi utiya makoshi. Sha makoshi nkotiya mi ontiya tsende hazini. Mi utiya ka mwendo mdjini. Sha eka ngamwendo harumwa tengwe lilo na duniya, mashuhuli, mi tsita makoshi. Mi utiya wana nkabwa style ko, kwana hundéranger mi nduka ngamwendo, kwana hundéranger ka ngamzinu. Tilaki utsidiwaze ka wendo mo msiri wa djumwa, wendo upara mbayi za mafundi. Wendo usomo hitima, Wamba ngo nremwa na mi na Badru na Fardini. Est-ce que vous avez oublié bo Tilaki? Est-ce que ila siasa? Non, ila si siasa. Zila kufuru. Bo Tilaki. Mwadja mwakauride. Tilaki handani undjia Sabikia. Utomwa Sabikia mana ni hata kutsina kufuru watsumwamba. Undjia Ségolène. Udeya Ségolène hata mi ngande le pido la hanyu. Sha le pido la hanyu mundrengetse. Sha pvangwe mba pido ya hangu. Ambari makoshi. Sha tsika udjani muziseni ka ambari, djaparo ema pvanu na mde ami hamba ambari makoshi. Là, j'ai osé les mots. Sha tsika ni djani muziseni, nyinyi wandru mdongo ende, mdongo ema pvanu mwende ili ambari. Nyinyi nde mripuseo, rideyao, emba iza mazefu za mdji za hanyu izo. Hauka wewe Tilaki udjodjo ema pvanu ambe siasa. Idrisi udjodjo ema pvanu ambe siasa. Sha hudja mrizingare. Si ritsofanya no wanashe hanyu. Mrideye. Non. Yo tsi siasa. Wakati ka ngaridjuwao ka nyinyi mwadja mrideyao. Wadzadze hanyu tsi ndo wanashe hanyu, tsi ndo wampvwani. Sha ngamrideyao, ili muheze le sutu la hanyu. Sha nganyina système ya udja uhamba, mrideye pvwatsina kamdja mritsoze nguo. Yapvo si ngarimkomparani hindri, ngarimkomparani ka, hatsika haina mwanamme, yahimadjibu wo mdrumshe, wo mdrumshe. Tsika udjani mrapeleni, na mwangalie Nono, eze kufuru yakorideya. Nono harideya katsina hata kufuru yatsurideya. Hende hamba basi hata si utama, si, ani, ndjadjo subuti nambe ze kufuru Nono ko ema pvanu harideya. Yesi ngapvo mdru wa daula. Yaparo lani ze kufuru Idrisi na Tilaki na Nono wako ema pvanu warideya? No, kapvatsi. Pourquoi leo inu mwona iza Bashari? Wakati kao Bashari ngudeyo wandru warenge ntsi warendao nayi. Ngudeyo wandru warwao hitswa wananyahe. Hauka warwao walo hitswa wala tsi wananyanyi. No, wala wananya wa Bashari. Hauka Bashari, ola Mdembeni. Na Feswali, haulawa. Apvo Bashari, eka kadja hima ya daili ya Feswali, yapvo vraiment, il a perdu la tête. Parce que waulawa wo hafao, kapvatsi mdzima apvo, ulo mwananya wa Nono, kapvatsi mdzima, ulo mwananya wa Idrisi, kapvatsi mwananya mdzima apvo, ulo mwananya wa Tilaki. Wao pia wao tsi famille hanyu. Alors, vous, ani, tu t'en fous, eka wana wa Komori waulawa, neze ndrongo zanyu zikiri. Yule pvanu kaudjani mredjezeni ka, pvale ze kufuru. Wo Tilaki, na una Idrisi mwimo pvalu mwendeya, ila tsi siasa. Yapvo eka leo Bashari hadja himi hade daula, yo droit, parce que daula, inu nde rendo nayi. Eka mdru andjia mwa siasa, yapvo mdru nadjekana, ngelo pindo la madjaya. Ye mana nakauredjei pvanu, ndjeni mweshelezi zeni ka bo Tila, na una Idrisi, enga mwesheleze kufuru mredeyao. Hata djana mwahima pvala, mwamba Tilaki ngudeyo. Tilaki lazimu yadeye. Bashari lazimu yadeye. Hauka Bashari, ula mdru udjuwe sirikali namna yakantsi. Bashari wandru wala pia mfikiri, nguwadjuo ndro raha nanyi. Sha tsika udjani mrapeleni, ka bo Idri, n'oublie pas, esiku wadja hima pvala wakahundeya, hata nadjihundra na djadhiba nadeya mdzadze hau nadeya mbaba hau. Bo Idrisi. Wakati kao, moi je n'ai jamais insulté personne. Sha ngamdeyo daula. Amwatake daula irirendao nayi, iriuliliyao wana hatru, irangamizao maesha hatru, irangamizao muluku wa hatru. Wale katsidja pvanu tsideya habari, badi nyi nde mwanipuse ndje mundeyao, ndjeni mdeye, hauka kamtsufanya siasa, sha ngamdjao pvanu mdeye wandru. Yo nde mana nakaumredjeni kana, eka muhima mweze média zila ngamrongowao, na mdo rappeler zo mwahamba. Parce que si vous avez oublié les insultes que vous insultez les femmes, wandru mwendao hata mritsweze nguo bo Tilaki na mna Idrisi na Nono. Est-ce que vous avez oublié ça? Bo Idri, udiwaze siku wadja pvanu wamba kana tsifanya mafoto ya wazi. Bo Idrisi. Sha imana nimi, elera wahambe mo ila, Dieu m'a donné une force. Il m'a donné le courage. Parce que je sais que mauvaise image, yo tsi ya hangu. Parce que katsidja tsihimi tsi accuser mndru, twabiya mali yo, yo nde twabiya yahangu. Na pvala, eshingazidja mndru tsorenge shedwa shahe, ne shahe mwanamshe wahe, hadja hade ya mndru. Après tsika udja nimrapeleni nimweshelezizieni. Kaheti masomo msiri wa Mitsudje. Et moi, avec mes frères, on n'a pas oublié Bwetilaki. Hauka esi kwaka usoma hitima amba kuna hima pvanu, urivumbuwe. Wala kuna hima pvanu, udeye. Na toujours, ele ra usoma hitima, c'est là qui vous continuez le combat, Bwetilaki. Idriss, ngamwandzo niuzise unambiye. Ye mndru ulo hamwe yentsi inu, watsumdeya, unambiye bo Idriss. Qui va, tu vas insulter. Na pvala kudjaka wadeya, pvala uka udeya Azali na habari. Parce que une fois, ndjodja nime pvanu tsideye mwanamme, yapvo ngamdeye mwanamme hangu. Ndjodja nime pvanu tsideye mdjomba Mongazidjani, yapvo tsideye mdjomba hangu. Halafu tsika udja nimrapeleni na una Tilaki. Kana n'oubliez pas. Parce que keze kufuru mwaka uredeya pvala. Tilaki hadeya Sabikiya, katsina kufuru yatsudeya Sabikiya. Katsina kufuru yatsudeya Ségolène. Ho, mimi mi nde shiyo. Halafu mdja pvala ngamwandzo mwambe Bashari ngudeyo. Bashari ngudeyo, Bashari ngudonese, eze ndini assassinat, ne o crime mufanyao. Na mkene ubinadamu. Beza hundra gazo bo Idriss djeli zikazihundru mwananyaho, kudjadjo supporter. Tilaki. Djeli uroha undziani hudja hundru. Mwananyaho, mwanamshe harumwa mzinga kudjadjo supporter. C'est pour cela rilo pvanu rambao. Sha djeli ngamlawe mali ya daula. Tsi ndanyi uka nyi kamtsuhula, nyi mtso uba mdje pvanu, mdje mrideye bahi. Sha kamtsina tamba faida mhundrao. Wala wahundrao ze faida ngwampvuwao na mwangalia pvaha. Kutishia wayi bidon vide la Champ Libre, wamsaidiye kutishia yarongowa. Belu maloma ya weha, kutsumwisha warongowa. Parce que, wende hata ngwaelewao. Ka, entsi ngendao nayi, sha kwatsina choix. Parce que ka udo andza wa déraper, paf, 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 watirwao ni Lukumani. Na Koko Makoshi. Halafu mimi tsimwambiani, ka hayini udjo dja pvanu. Hadja handjia. Ngamdjo attaquer mdzadze habari. Parce que mdzadze habari. Je pense tsika ufikiri ka mdzadze habari. Ula mdzadze mwenye muradandzi. Tsika amba mdzadze habari. Ula mdzadze mzingara ikoza, sha mezi shenda, na tsu shenda. Sha uradandzi. Parce que mimi sha tsongo kudja pvanu. Wamba usani sha umeleya mwana. Ambe utsoshinda na rume mwana. Hayina yatsuza ya Mngu nambe. Parce que mimi, ele dandzi lahangu tsi nde la habari. Makoshi. Habari ele dandzi lahe djindwa djina, ila hangu lo djindwa djina. Wala je n'ai jamais arrêté pvanu. Hovumbwa habari. Je parle, je parle, je le dis. Ngamdjo mwamba tous les mal qui fait, il y a ziye. Yo nde pvapvi nakaudja niosheleze bo Tilaki, na una Idriss, na Nono. Kamtsini wazeze kufuru mwaredeya, sha ngarombo Mungu. Hauka ngamdjuwa ndro, kakapvana ladja kalipvo. Ngamdjuwa ndro ka Azali harumwa manda ndani halawa, harumwa manda pvili halawa. Pourquoi pas ça? Kapvatsi yakana mvura na Saddam Hussein. Enge ndahu, halawa. Yapvo namlinde kama udu, eka Azali haroha, ngadjo djari mhukumuni ye makali eze kufuru mwaka uredeya. Pvanu Idriss pvanu uliyo ndjodjo hufanye plainte. Wavwane dini bo Idriss. Si j'ai envie de faire plainte, hudjanisi, ndjeni utsahe recherche, eze recherche zaho, haunike hunu ntsahe mndru ya pvuha mdji mdzima na ine mndru mshe haho, yo trop facile. Sha tsonokana ngapvo binadamu. Je m'en fous eka tsirenge 1000 euros, tsirenge avocat, ya hupoursuivre bo Idriss. He, ele kalima wahima pvala wana accusé lo. Watsuparo na preuve, no watsodjiba udje pvala, ukentsi kutsina zamba udje una accusé ndrongo. Ipvala ila campagne, ila tsi campagne. C'est pas une politique, bo Idriss. Ça, c'est insulte. Mwandzo nimwambiyeni. Kaya pvanu. Ntsidodi waze makalima mdrongo rongowa. Ba ngari msuivewoni. Ce que vous avez, nganya wade hindri. Mimi haina kalima nalirongowa pvanu, ntsina ulidiwaza. Sha ngarombo Mngu pvanu ba sharia liyo. Mnyezi Mngu yamheze dju. Ya kendo. Mnyezi Mngu yamnike utukufu, parce que Bashari, eka ula wale ohafu, sha hafu sudjayi. Parce que hawaniliya entsi yahe. Sha nyinyi, kamna waniliya ntsi. Nidjibu na wasaya. Yo uka Marseille djana ka ureponde hamwe chaîne libre. Hamba Bashari ka ulazimu ya suivelwa. Ya contrôlewa ni avocat wahe izo yakamba. Omwana mme waka Marseille, wakaondja hamwe chaîne libre. Tsikaondja ndje nuhambiye. Eka ngawe na explication ya uhima mwa réseaux sociaux, unike wandru leso, enda tsa ya Azali na habari, ba wandru wauwa wananyasi, wangamizo wananyasi. Inde mana rahima pvanu. Eka nyi nganya wandru washe, kamdja paro insiste, ya kushuma yo wandru washe hanyu. Vous ratez à vie, mrate. Parce que wanaume mlo pvanu mrongowao, nyi kamtsudjuwe sentiment, kamtsudjuwe douleur ya mdzadze mwenye uzaya. Habari tsola, ngamwono namna habari yaliyo. Harende hindru, harende amba hindru ntiti. Harende ya diezi ngushandji wa djamu. Opvanu aliyo lala katsushinda yadjuha. Mfikiri Mnyezi Mngu wo Subhanahu wa Ta'ala. Weka doho malipva. Mfikiri wana piya waulawa, wahafa. Habari ya hima ya zina bala mdjeri zine, ritowe ze hamu. Ha? Est-ce que nyinyi wanaume mwahima pvanu? Mratakewo. Mdzadze mwenye uzaya mwana ya mlindao, maudu ya djamkene muo, ya mdzihe ya mleziyo. Koko makoshi, koko yahudje dahime mitsami udada. Na mdjeri zina rudotowe ze hamu. Vous croyez que Mama Gazo, elle a aimé? Vous croyez que Mama Muslim, elle a aimé? Vous croyez que Mama Fayad, ye Mama Mutshi, ye Mama Faisal, elle a aimé les chansons? Kiambari elle a, hein? Non. Na mkene ubinadamu. Kalo Bashari hamba nyi mba hindru ntiti, hamba nyi madzi. Nyi wedza madzi. Yo kena ukiri tsidje pvanu hamba nyi wedzi. Bashari haibia ndo. Bashari kangena problème ya nena mndru ngodjo dja udjaraje neno, nene mwinyi. Sha Bashari, mde mfanye eku ya ambassadeur ulo Tanzania, ya pwarumwa wo mdji wa Ntsudjini. Wewe mwanamme Mtsudjini ulo ambassadeur. Udjo trende wandze Mwinyi Baraka, nge wandze Bashari. Haka juzi Mwinyi Baraka, yaka gouverneur. Yakafanya zo la douane. Ndo pvia kaondeze faida, ndanyi bwa Itsandra ya surtout Ntsudjini. Na uono bwa gouverneur, hwende, bwa ambassadeur, wapvwa mo mdji wa Ntsudjini. Nyontsi pia muhimi ngamwengao Mwinyi Baraka. Mwinyi Baraka juzi yakana gouverneur, hatre pare ndaho. Haitra Ikoni, kadja itra Ikoni. Haitra ya Ntsudjini, haitra ya mwele bavu la Itsandraya. Mparo na mwanamshe mwa Itsandraya pvanu ya hima daili ya Mwinyi Baraka? Non, kamdja paro. Mwinyi Baraka nge apvo ngudeziwa ni mabuhu na mapvaha. Kamdja paro hiona mwanamme, ni mndru mshe, ni mwanamme mwa Itsandra kodjo amba Ntsudjini ya hima yarenge défense ya Mwinyi Baraka. Na pvo Mwinyi Baraka maude kadja ngena ezi, nyontsi pia, ngamdjo ndo ndani hahe mwende mwamwimiliye. Ndwenda mwohese mindru. Si, on n'a pas besoin de Mwinyi Baraka. Sha ntanke ngarinika, ngamniko Mwinyi Baraka valeur. Mimi muhima pvanu tsatake wanaume wa Ikoni. Sha haina mndru udjo hima pvanu tsimwono hatushe cadre mwa Ikoni. Tsina humba nafasi. Tsina humba nafasi. Ngamhambiyo. Il faut mke hashiri. Na nyinyi Itsandra nganyi pvanu. Wantsudjini nganyi pvanu. Mwinyi Baraka yo hatakewa. Kapvatsi aparo hima daili ya Mwinyi Baraka. Na juzi Mwinyi Baraka kana ezi, nyi nde mwahundre faida bwa Ntsudjini. Nyi nde mwahundre faida bwa Itsandraya. Yapvo tsika udja nimwambiyeni. Kale we yinu, ntsidja mrende wandru malaba. Mrende wandru magedzi. Nyinyi mlo hunu mwamba si parta Mwinyi Baraka. Dini mdjona Mwinyi Baraka adjo utule ze nguo, muhime mumsise Mwinyi Baraka eze nguo. Non. Parce que nyinyi, mwamba ngamwandzo Mwinyi Baraka, ngamwandzo faida kinafsia. Mimi ndjema pvanu ntsaha ifaida kinafsia. Mimi tsi mi pvanu ntsaha ifaida ya ntsi, yahe mwanantsi. Parce que mi mwanantsi. Mwinyi Baraka tsi mndru ya ulazimu yadje yadezoni pvuna mtsentsense. Hauka Mwinyi Baraka ye mndru wa hikima, ye mndru wa hishima, no nganyi pvanu bo Wantsudjini, ngamwisho haini yadja pvanu kutomo Mwinyi Baraka manani. Mimi muhatake wa Ikoni, muhatake makadri wa Ikoni. Sha nani one mndru yadje pvanu, yatake Athumani Abdisalam, yatake Dahalani, yatake Benimani, yatake tous les makadri wa Ikoni. Ntsina humba nafasi. Parce que kamwe makadri wa Ikoni wo waisha wo wahangu. Amdjwa mbe zembi wambao. Sha ntsina handza mndru yadje ime pvanu, yawatake. Na nyinyi wa Itsandraya, Mwinyi Baraka djuzi yaka nafasi, kadjadja nifanyilia, hamfanyani bo wa Itsandraya. Mdje bo Wantsudjini, mlona Nyazali mrende ya maadui wa Mwinyi Baraka. Ngazidja kaorongoa hamba kana ya. Hairipaka la mdjini, rana samba ya hondze. Na nyuka pvanu mwisha Mwinyi Baraka halapviziwa, kamdja paro hima pvanu mwamdailia. Ye suku Idirisa yadja kahundeya, yo nde suku handa nyavumbwa Mwinyi Baraka. Tsimwambia bo Idiri, Mwinyi Baraka yetsi bani haho. Mwinyi Baraka yetsi bani Azali. Hata mbapvi, ni mila, ni mwana mdahoni, ni mwana mumdjini, ni sheo, kadja haya Mwinyi Baraka, Azali kadjadjo trendea, yatrende Mwinyi Baraka. Mimi mdaho, mwashikoni pa Mwinyi Baraka. Sha ngamniko Mwinyi Baraka sheo shahe. Sha kamdja paro hima pvanu maudu Mwinyi Baraka yahundra, nyontsi pia bo Itsandraya, na nyi Wantsudjini, ngamdjo dwe na mfiyani ha Mwinyi Baraka. Za barindi Mwinyi Baraka yatsuhundra mwananya Mtsudjini, bani hahe, hau mwanashe wahe yahima yawani, ani yatsumnika mba sheo. Sha nyi usha Mwinyi Baraka. Kana udja pvanu djambe hau ndru nono. Ya des moments pvwa wakati kamdru djihundra hadjibu, watsina kamdru adjirendre compte. Djuzi Mwinyi Baraka kana gouverneur. Yahundre ze faida ndo, tsi nde bambao, nde Itsandraya. Ye nyinyi bo Itsandraya, bo Wantsudjini, esha hanyu nde ze faida. She zembi zo hudja kamna ushinda mndru wawe. Non. Il faut mtringiye. Rezembi, reze ndjema, parce que zo zirentisa. Sisi yapvo, ngamdjo Mbadjini. Mbadjini, tsidjani mrongoze nya ukanyamba, nyi nde ntsi nkuu. Sha mi mdrumshe, na pvarumwe ntsi ntiti. Tsidjani mrongoze nyi bo wa Mbadjini. Nimwambiye nyi bo wa Mbadjini. Wa Mbadjini, mremwa handani. Mremwa Feswali hafu. No wasaya ntso wadjuwa, Mnyezi Mngu wadjo warehemu yawalaze pvanu pvwema. Leo mdjiya mrenge mwana mma hatru Bashari. Mwamba nyi nde ntsi nkuu bo wa Mbadjini. Leo rika ridja rimwambiyeni ka bo wa Mbadji. Na mkubali ka nyi nde ntsi mbi. Surtout nde le bavu la Dembeni na Uziwani. Surtout nde le bavu la dju. Hauka pvanu ridjamba nyi nde ntsi nkuu sha nyi nde ntsi ntiti hindri. Nyi ndo wandru mwatrinwa pare bo wa Mbadjini. Pvwabuha mashababi wa Mbadjini. Waone ze ndrongo zipvirao ziwatukiyao. Wende warenga marto tsidji, marto tsidji mtarimbo, wapvua ipvandre sha pare. Kwadjarenga bulldozer, wende wanuwa epare bo wa Mbadjini. Sha babali ya tsidji nywendo, tsidji mtarimbo, wende wapvua zipvandre za pare. Bo wa Mbadji. Inga mweshelo bo wa baba Mbadjini. Ye mfanya. Msopareni. Msomo ganga la hitima. Haina mwana yafanya shetrendwa shila. Bo wa Mbadji, zila kadja paro fanywa harumwa duniya. Mdiwaza Feswali Abdusalam. Mdiwaza wana wa Mbadjini waulwawa wahafa sibabu ndo pvwatsu wana mpvashi bawayi. Apvo nge leo bo wa Mbadjini. Ngamdjo ndo hamba nyi nde ntsi nkuu, sha nono. Si karidja kubali. Mimi ndja kubali ka nyi nde ntsi nkuu. Hauka ntsi nkuu. Eka waremwa wo kwakiri. Wala eka waremwa wo ukana inidiya hama ndasi wana wa Ikoni rilo na inidiya pvanu. Hauka ntsi nkuu. Wa Mbadjini mkaulinda, emba procureur. Emba procureur Muziwani, nemba ministre de finance. Waonomewa ni Fatihu, mkahamba ngwadjo wadjuse Mbadjini. Ezo wafanya hindri? E miswi wanikiwa hindri. Wambwa namwende mwatsahe Basharo pvanu aliyo. Mumwangamize mumdundze no wananyaye wa Mbadjini wahafa. Apvo nyi nde ntsi ntiti. Hauka djazila. Hwambwa ye nkuu yo yokana sheo. Yokana hikima. Haka harumwa e Kur'ani eshiwe shihuu ndo mswahafu. Hauka mswahafu, utsi bana kurwa sabu wa Mbadjini. Apvo rika udja rimwambiyeni, tsika udja nimwambiyeni. Kanyi wana wa Dembeni. Na mwane bwana, nyi mwa Dembeni sha mtsidjo amba nde Mbadjini. Ba ngaso dingoni mwanyu bwa Dembeni. Tsena ngamwambioni mi mwanamshe hanyu, mdzadze hanyu. Ngamo dingoni mwanyu. Haneka ngamwandzo msaada, ngaridjo mtole, ngaridjo utowa, nerivukishe mwana hatru. Neke, Azali mpwashiba, wawenda wangamiza neke pvala stop, ngarilindao Fatih na Lukumana pvaha, ndo wende waregere, wakeze fidia za yentsi. Sha bwa Mbadjini, kena ukiri mnome wa mba procureur Mndzuwani, na mwamba ministre de finance, ukele wa yinu, mbaiza mashababi, ma Gavroche, parce que Gavroche, wo nde ukwenda hafanya kuhangamiza mwananya. Sha mndru yasoma mstaarabu, non. Yofanya très attention, amba non, non. Msomo hangu ndjadja nsome, nangamize mwana mkomori, surtout nde mwana wahe jirani. Hauka, Dembeni na Uziwani, iho ndo pvo bandani no pvo folahari. Mtsidiwaze bwa Uziwani, leo Mnyezi Mngu hadja ngumono usoni bwa Uziwani. Hauka ndanyi mwaono mwamba ministiri, mwaka mwaisa twamaya, mwaremwa twarabu. Apvo nge leo twarabu mwaka wirema, hemba ministiri de finance, nemba procureur. Nemba procureur, nemba procureur, procureur, nemba ministiri, mwone twarabu mwairema leo bwa Uziwani. Mkauremeya, emba procureur, nemba ministiri, Abdisalami tsidjina Djanfar, tsidjina mbanini, wa Uziwani, mreme twarabu, mkauwashangiriya wadje wangamizo wana wa Mbadjini, jirani wahanyu, wa Uziwani. Hauka nyi wandru mwaulilwa Feswali. Ha hafla. Mwarenga twarabu mwakaurema. Ema ennemi des ennemis. Yapvo, kamwandzo mwambe bwa Mbadjini, kamwandzo mwambe nyi nde nkuu, na mwande mwatowo mdji wa Uziwani utsikene Mbadjini. Hauka mwono, hende ha suspendre Djanfar tsena. Wemba ministre de finance. Yapvo karina ukubali leo inu. Tsiwono wababa wa Dembeni, wakaufanya conférence hunu Marseille, walaani, kamdjalaani trendwa. Hauka handani yakaurongowa, hamba ngamwandzo amani. Non, non. We mndru mangu wakarenge e première parole ni wandru wa Dembeni. Mtsidja pvala mwamba nde Mbadjini. Ila ndanyi wa Dembeni. Ye mfikiri hindri bwa Dembeni? Ha? Bwa Dembeni. Eko mdo mdzima urema upvuhwa, bahi pvalo mdzima uko kana force. Bwa Dembe, bwa Mbadjini. Haka, o mdo mdzima upvulwa, tsena upvulwa, haka upvulwa ha dharuba, na ndo mdo wa Faisal Abdussalam. Mwadjoka pvaha, edjeli mkamdjiliwa nele jeshi la Athumani Mpwashiba, badi mdjoka na mwana mme shudjaa, Faisal adjo hema mdjailiyeni bwa Mbadjini. Sha bwa Uziwa, mreme ngoma, mwamba pvala mhundru, yoka mdjahundru, haka mhundru embi. Haka kamdjaka ulida bwa Uziwani kanga mnome wawo, mba procureur na mba ministre de finance, wakauhe, wa Dembeni wahe nyumba, watre karo, watre salo, watre lepaya, warengeze shuhuli, o wana wa Uziwani wandjo ndani, waravage e dépense yakaya mwe mdji wa Dembeni. Yapvo rika udja rimwambiyeni bwa Mbadjini. Na mkeradhi. Bashinde share mankiya. Ndo udja pvanu rimwambe ze kweli. Handani wandru. Mwatrinwa pare. Wabuha wana wa Mbadjini ndo wapvo ipvandre sha pare. Mwaso pare ni mwarenga miswahafu mwaka usoma hitima. Yapvo nyi nde nkuu. Ezila mparo ziona dahu wa Mbadjini. Kamdja paro ziona. Apvo nge nyi wana wa uziwani. Wa uziwani wakahamba. Mndrele djema. Mndrele bi, mhundrele djema. Sha mndrele bi, mhundrele bi. Wa uziwani. Hauka eze ndrongo mwafanya, wanaume waili wa uziwani. Wakentsi warende nayi. Hauka procureur wonde aka mweku. Kwa wonde procureur, unemba procureur. Ministre des Finances wonde aka utowe budget. Yaani ke wana Mbwahidi, warenge avion. Hana wanaume waili wa uziwani, nyi waili mtsoka apvo. Kapvatsi ya shina baba shari wende mwananyasi. Mfanasi mbona nasi. Mauduro djilwani ba ya uziwani ngodjo ka mongoni mwadjo ka wima wazimwa mndro. Non, c'est honteux, wa Mbadjini. Apvo nge leo inu. Ridja pvanu. Rilaani ngarilaaniyo ezitrendwa zenyi pvungufu, wana wa Mbadjini wazifanya mwananyawo Bashari. Na nyi Bwadembe, na mdjuse she hitswa mtsikendje bwa Ikoni. Ba ngamwonao rangu raremwa, ndasi nde rilo pvanu. Wanaume hatru wahimi wafanya conférence ya uka ngwandzo mahakama ya gazo. Warudi ndapvo, Azali hawarenge piya, henda hawamenyeleze carrière zahao. Apvo ngaromba Mngu Bwadembeni. Nyi wana wa Dembeni, mtsile mafa wana wa Ikoni. Na monese Komori kamremwa. Leo ngamlaaniyo, mtrawe mtsiremwa tsena. Izo ndizo raka udja pvanu rimwambiyeni ka bwa Mbadji, mtsidiwaze. Ka wana wa Mbadjini, warenge mtarimbo wapvo ipvandre sha pare, wababa wa Mbadjini, waso pare na wasomwe hitima, zile itrendwa ko, hata emakafiri kwadjadjo zifanya. No mzifanya bwa Mbadjini. Apvo nge, karidja pvanu, na mdwebe matso ndro ba pvale zirende hawo, ngari suivewo, karidja udiwaza kanga karitsina wadiwaza emeri. Ndja, ngamrongoze mwana mhangu Fahardine. Fahardine tsidja nurande hommage. Wala kapvatsi mndru djo dja pvanu, yambe ngwanwe bwana ya Fahardine. Fahardine, Mnyezi Mngu nahunike umuri windji. Yahunike utukufu, ba ngwano, wandru wale bangwe piya watawa, kapvatsi kutsona mndru ya imapvo ya daili ya Bashari. Parce que nafika madzi. Hauka mwana bwana, eka ndo tsaka leo fête, leo tsi férié. Sudja, eka ndo tsamba no. Ntsuhenda ba leo fête. Nge juzi pvo pvatsuka fête. Fahardine haonesa. Ila nde namna mndrumme. Fahardine, eka hata costume hata ya koti, sha ye mndrumme, yetsi sari mbavi. Yetsi gay, Fahardine. Sha Fahardine, c'est un homme. Ne udjo amba ka Fahardine yetsi mndrumme, yapvo nde yetsi mndrumme yeye. Bo Faridji. Owahudeyao. Wao ndo kana mani omidjini hawo, fadhali kwa malahoni hawo. Owahudeyao. Izo nde ze maiti, nde ze fidiya zatolwa mwe emidji yahawo. Hauka mwana wa twaniya yo himinya ni le ntsi yahe. Mwana sudja yo wone le ntsi yahe. Ngamwona mwe ze ntsi za shiarabu. Enamna wandru waulawa wafao, ngwaremwa mizinga na ushemeza, Allahu, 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 Allahu. Amdjuke Komori, esuku ridjo udjilwa ngari ulawao, wadjuwe magamba, namdje mriuwe, namdje mriuwe, namdje mriuwe, basi mahanka, si mahonko, si karidjimbira rendwa. Sho wasaya, wo uhima, washemeza, wado shemeza mtrume, Allah, Allah, Allah. Nyinyi, esuku mdjo undjilwa ngamulawao kamna ushemeza mtrume. No, no. Ngamdjo dada, mtso uriuwa uritimizi, basi se hatru ndo djaru ndo ulawa ruhufa, no rinikwa ziyo rile. Isho ndizo mdjo ndo shemeza. Hata eshahada, kamna ushinda mshipare bo wa Komori. Hauka si karifanana wandru. Ndrongo ze mbe za ma opposition. Za kantsa mwemba za canapé. Farantsa pvanu ziforoha, zidjoka uforoha, eze canapé zawo zaforoha hata zidjoka udubwa pvontsi. Ni mndrongoze nyi ma opposition mlo hunu. Ni mndrongoze nyi ma opposition mlo hunu na mzingare ze droit zahanyu. Mdjuwe namna mkontsi hunu. Basi nurambao, maudu yentsi yinu ngedjo siha mndru na bange. Bahe kandza lihalawa ka indjuru ngudjo lawa. Mndru atsende mbio amba nguso Komori ende atsahe ezi. Na mketsi hunu, mtsirohe hunu. Ba juzi Bashari, zila kamba, zila kamwambiliyani. Haka hambe mwana mkomori ulo na hikima, ulo na imani, ulo na hamu ne ntsi. Mbayi za politiki mlo hunu akambe, mbayi za politiki na mkeradhi leo rimdeni, rimwambieni za hanyu. Ba nyi tsi wanadamu. Hairi Azali raha nanyi. Ka juzi, Faridini adjihundre hamwe ambassade ya Tanzanie. Watsina kanga pvo dhwamana, mba dhwamana yadunga Faridini. Halafu leo mdje mwime pvanu, mdjo pvira mwambo ushi. Neze ndrabo ne batani. Bahi na mbange. Parce que nyi wandru ma opposition. Nyontsi piya nganyi nanya Azali. Haka djeli mka ma honnête, mka ma solidaire, mka ma honnête. E bwana yinu Azali kadjadjo mshindani. Shema na mshindani hindri. Nganyi wanafiki nyontsi piya na msubuti ridjeri mwambe ika nganyi wanafiki. Tsena nganyi wanafiki. Yende mana ko sikari riba ndo radja ramwambiyani. Haka mnafiki, mwendza ndrabo, wo mndru kamri, rusubuta amwambiye zahahe. Nyi ma opposition mlo hunu. Vraiment mpwa trombe, mpwa trombe djana, mpwa trombe leo ngamdjo pwa trombe ka, ngamdjidjuwa wezi twabiya mfanyao. Ma opposition, msubuti mka hunu mwone Bashari ya undrwane za ndrongo zila. Mdaze mkontso mwandani hanyu. Kaka mdisi. Ba hondro washanyo ndo baba. Mtsende mtsodjenda mdeziwa. Wandru huvunguha raha nanyi. Mdiwaza kwa ndo manyu wakati wakanetsi. Wakaurenge mapesa wamnikani. Wandru washohe ma ministre ne ma député ne ma directeur. Mfikiri ndri. Leo Bashari hemi nguda iliyo mwana mkomori. Juzi, Bashari havumbwa ndo, havumbwa Sufa Mhadi bwana. Havumbwa Mahamudu, ye problème ya concerne na Sambi. Front Commun mfanya conférence. Kamdjalatsa wakati mfanya conférence. Mlane shitrongo wa Bashari ya zirongo. Pourquoi leo mwatsulane ze ndrongo Azali ya zifanya? Parce que sari mrambwani nyontsi piya. Ka nganyi nanya Azali. Naye, leo mtsone, leo rihimi pvanu ngaramba, omdja muhima mba ngamfanyo conférence, ba ndo wakati ridjo mwatakeni. Mshindwa ni Fahari mdjuwa hanyu. Ilembwesha hanyu. Fahari enda hinu ambassade deux fois. Kamdjaonesa mba ufierté. Leo mdo pvira mwakantsi hunu, juzi. Kamdjafanya conférence. Mwakalane le kalima la Bashari ya lirongowa. Ha? Mlani, ele kalima Bashari yarongowa parce que pvala Bashari hamvumbwa mndru wa opposition, hau. Mdiwaza ka pvala Bashari zila yambao, zila nyile mwalazimu mdje mwambe. Haka nyinyi, ye Komori mwihundru faida raha na Bashari. So mwiso wanyu hindri. Ndja hunu ngamfao kanape dju. Ngamsao, nyontsi piya. Mlatse ze CD, mlatse ze ankili. Komori yatru, irengwa ni dictateur, ngwirumu. Mkantsi ngamumrema hoko tsidzani. Makuru amba na mkentsi yapvo, bwana zidjomba. Utsi djuwa yapvo, bo mna idjomba. Kantsi yapvo. Hamnikani promesse. Mzungu arongowa amba promesse c'est une dette. C'est une bête. Ba nyi ma bête. Pourquoi juzi mwa ema pvepveza kama fanya conférence? Ba Bashari hamba kalima tsotsi ndilo. Leo za bari hindri. Mwaona mwana hanyu. Yandzo enda tolwe roho. Ni wedzi. Mwahima mwatsulane shitrendwa shila sha mdaza. Na ishi ritsimwona ni pvanu. Mwamba ngamfanyo conférence bari rimi rizamba. Na mdaze. Ba nganyi ntsu ya hanyu nyi ma opposition mlo hunu. Nganyi ntsu ya hanyu ngaridjo mrandjeni. Haka risari mrambwani nyontsi piya. Ka vous tous vous êtes des menteurs. Inya ndrabo, ranyi mdo hunu, ranyi mdo Komori. Sha ze ndrabo zanyu usiku ngazidjo mwangamizani. Hauka muhimi pvanu, ngamwandzo mritimizi, sha ngaridjo humtimizini, hautsohamba. Hauka risari mrambwani nyontsi piya. Ka nyontsi piya nganya relation na nye Yahudi wa Azali Assoumani. Wala karidjaziya. Ka ngapvo wandru wandru Bakar ngamdjo dja mrirenge. Na mdje bo mbuzi za madzi mdje mrirenge. Bali ngamdjo renga wanga. Na mtrende mrengo walo iho. Parce que zinu rambao. Ndo wandru wahanyu, ndo watsongo rambia, ko wandru wahanyu mlo na nyawo, walemewa nawe bo Azali, walemewa nawo no bo Koko Makoshi, walemewa nawo no wana, walemewa. Sha, wasa wandjia mwe piège, bahe piège mwandjia, na msasa nyinyi pia Azali Assoumani yado mrengani hababi. Kale wo, e mwana Mtsudjini ngo nde afanye kuye, nde arenge Bashari, bahe wana wa Uziwani. Kweli, wandru wahimile mwana Mtsudjini yarende ya Bashari naye. Mimi, jamais, ndjadjo zifanya. Ndjadjo zifanya mimi. Niwone mndru yade ya Mahame, yadje yarende mwana Mumde, hau Mbashili, hau Moroni, yamrende naye, no. Kantsushinda na wana ngamdjo heze ledji, nihundre wandru wanisaidiye. Sha ndanyi bo wa Uziwani. Bo ministre de finance, naomba procureur. Msubuti mwende mwahimiliye, msaidiye mwana Mtsudjini. Yamrende mwananyanyi nayi. Ufikiri, ye ambassadeur ulo Tanzanie. Wonde udjuka ushinda yadje yatwe, eka Dembeni, Uziwani pvwandja mndru, yadjo trende yadje yauzime Bashari. Abe wo Basha, tulilia ba, Mngu hamba nawe. Nawe, eka hulwawa ngodjo ulawa ufu djihadi. Akapvo kutsubalia dhambi wenda kaburini, sha Mnyezi Mungu ngudjo uvukisha. Ya hunyongowe. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mngu ngo wadziho, sha kwana hudziha. Ndanyi bo wa Dembeni. Ngaso dingoni mwanyu. Na mshemeze mtsikedja wa Ikoni. Ba mwono wa Ikoni. Wauliliwa mwana hafu. Wauliliwa mwana ulo handicapé. Apvahe mashababi penyi mndru ahenda hima amba, mi mwananya Fatihi. Mi cousine wa Fatihi. Mi mbaba mdzima, mdzadze mdzima na mi na Fatihi. Bali bale ntse sa ngapvo watsongo ulo kaudja wala djamba rona. Eba nyo, eba lo, wamba. Badi uza wana wendji. Wana wanu kutsuwa hundra mana, kango tsuwa wawo ufa bo Ambari. Hayini yadjuwa pvanu kutsuwa mba ye mwananya Fatihu, ni mwananya Yahudi. Wakole nyi Mayahudi, ngampvao wadzadze hanyu sheo. Apvenge, nyi ma opposition mlo Farantsa pvanu. Na mbangi. Ba karidja mlishani. Parce que kaulazimu, wakati Bashari yatolwa, yarengwe, kaulazimu nyi opposition mfanye déclaration kamdjaifanya. Ha. Ngamwandzo wana wa Komori wadorengwa mdzima ufa. Bahi ngamdjo ufa nyu nyontsi pia rudo mba hizani. Sha karina hufa. Hauka si Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguriona ka karidjala mali ya daula. Karidjangamize ntsi. Karidjangamize wana wa Komori. Nyanyi ntsi pia mdo hunu. Mngasha evi ya he Komori. Nyi ma opposition mdo hunu. Mdja hunu pia mrende hazi rewe. Mdiwaza kabala Mnyezi Mungu. Kumononi. Haya. Kamdjamba mnyamvu. Hayina mwimele umwambe nyamvu. Ha? Wakati mwaka wangamize ntsi. Leo Mnyezi Mungu hadja ngumrendo ni zindru zintiti. No tema koti. Hayina pvanu wadjo uka ngapvo shuhuli pvwatolwa enveloppe. Oka mandele tu ila itsandraya. Sha uhima wadja ile ntsi hawo, yo kwa wadji. Utsudja Bashari ya hima ya wanilwe ntsi. Ya mbawe zitwabiya mbi no ufiraji, no ufirwa, no widzi. Ula kahumrongoleyani. Ha? Bashari kadja waha djumba ya liba ya twa nkondro. Yarenge mndru mshe yadja Farantsa yadja saka ntsi. Bashari kadja za mwana ya mrenga ya mbiha, Marekani na Paris na Farantsa na iho yasomao. Danyi. Ipvanu mrende. Halafu ngamwandzo ridje pvanu. Ritsimwambiyeni. Dasi. Ngamummononi watiti ni mbaenzi. Ngamumona emba papier inu. Inu amuyona na Valérie. Inu ni fira mafiriri wo mbadja ula. Wakati inu itsonya tsi pvanu. Ngamwihundro mana. Apvo ngemba papier inu. Ngamuyona na Valérie wakati inu. Ntsofire mafiriri. Mba papier inu bo mbadja ula. Ngamuyona na Valérie wakati inu. Tsifire mafiriri. Là, ça, le papier, parler, je mets en valeur plus que l'État comorien. Katsudja pvanu ndo mwambiyani. Ndo ambe abaki ndasi. Orongowa ngodjo hufa. Kudja rongowa ngodjo hufa. Yapvo hayiri utsidja hondeye. Unilapviza. Eza mi mamdjuka inu djo dja pvanu hanivumbuwa. Ngapvi yo. Ho. Kuko Makoshi. Ngamdjo dja nimbahe Vicks. Wakati wamenyekana Kuko Makoshi. Eka leo ngushandjwa damu. Maudu ngodjo shandjo ile kodjo. Sha ngaridjo dja pvanu ruzamba. Nimkozao, namkoze, onerena mba futuru yahanyu iyo. Sha inu djo dja pvanu amba zinu ramba unde zembi. Mnyezi Mngu na mrume yarumwa bapvale. Ya mrume yarumwa gazo. Yarumwe yarumwa piya. Haina mwanamme udjo dja pvanu. Mnyezi Mngu na mrume ze mfiyo za Fagazo, na Bapale, na Muslimu, na Feswali. Tsena ze mfiyo mdjoka hufa, dawala mwahima mwadjaliya udo wadjodja wamuweni. Heze baraka za Mngu ne mitrume. Ni ma opposition. Na mkentsa mweze kanape, mfuse ze kanape hunu Farantsa. Mtsidjuha mweze kanape na mtsokantsi. Eka ze kanape izo ndezidjo mnika ne ezi. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katsi nde mwendo tsezeledji. Ngamtsaho uswamaha bo Wakomori ba. Ha. Kumba kontsinye. Daula haki. Si ndahu. Si wana wa Ikoni. Kodjo ritowa pvanu. Si wana wa Ikoni ngarihimao riwanile ntsi yahatru. Hauka si nde wenyi ntsi. Ndasi wa Ikoni. Ni mtukufu wa Bashari, Mnyezi Mngu yadjo humtukuza. Vive Dembeni, vive les jeunesses de Dembeni, vive les jeunesses de Dembeni, on est derrière de vous. Mnyezi Mngu yadjo mwaswilishani, on est derrière. Haina ndrongo mdjo amba ngamtsaho, ngasi pvanu ngaridjo mwimiliyani. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Vive Dembeni, vive Bashar, vive Bashar, vive Bashar.